Hola amigos. Nos encontramos en Santo Domingo de Silos, en la provincia de Burgos, para visitar el Museo Sonidos de la Tierra, un espacio dedicado a la música como expresión cultural universal. Situado muy cerca del monasterio benedictino y de su conocida tradición de canto gregoriano, este museo amplía la experiencia de Silos hacia el ámbito del patrimonio musical. El Museo Sonidos de la Tierra alberga una colección de instrumentos musicales procedentes de distintas culturas del mundo, reunidos para mostrar la enorme diversidad de formas con las que el ser humano ha creado sonido a lo largo de la historia. La exposición está organizada según la manera en que se produce el sonido, permitiendo comprender similitudes y diferencias entre tradiciones musicales muy alejadas entre sí. A lo largo del recorrido vamos descubriendo instrumentos musicales de distintas partes del mundo, muchos de ellos ligados a rituales, celebraciones y tradiciones populares, en un espacio que invita tanto a la observación como a la reflexión sobre el valor de la música como lenguaje universal. Tanto los amantes de la música como los curiosos van a disfrutar muchísimo leyendo el panel informativo que acompaña a cada instrumento.